Maragsakan dagiti Manalon iti iliti pasukin Ilocos Norte nga putere pintas tinagbalinan dagiti mula nga lasuna kas kin ni Manong Romel Aguinaldo dadakkel tinagbalinan ti bagas ti mula na nga lasuna iti agdamakit manariman ti napanagapit agsipud ta dagiti mapan aggatang. Maragsakan agsipud tere pintas pelang ti presyo nga umabot ti 45 pesos per kilo. Dati kano nga 40 pesos per kilo panagited na, ngem itan 45 pesos per kilo. Nagbebenta kami 45 isang kilo ganito. Ngayon. So maraming bumibili ngayon dito mismo sa farm? Oh, marami na sir. Kasi unti-unti ng ano. Ngayon. Yung 45 dating presyo o medyo tumaas ng kunti? Tumaas din ng kunti sir. Magkano ang itinaas sir? Mga 5 pesos ganon. Dati 40. Oo. Ngayon bigay nyo 45. Malagip nga iti bulan Disyembre ket biglang imat presyo sibuyas nga imabot 600 pesos per kilo. Gapot ito nga presyo bigla agim manartilaso na agsibot talaklaka nga amang ngem iti sibuyas. Daytoy iti Balitang Ilocos Online.